Take 3. 3, 2, 1, go. Ubi navigamus sunt? Navigamus ad Fretum Siculam. Necesse sunt merces aequore et nave. O Jesus Christo! Christus est Dei Filius, qui homo factus est, in oppido Bethlehem natus in Iudaea, patria Iudaeorum. Invenerunt puerum cum Maria, matre eius, et adorarunt eum velut deum. Omnis medicus id facit. Quid medicus verbis solis potest facere ut homines caeci videntur? Potestne Dominus tuus haec facere? Profecto potest. In Iudaea Iesus non solum facebat ut caeci viderent, postremo tamen Iesus Christus ab improbus hominibus necatus est. Quid? Non vivit Dominus tuus? Immortalis est Filius Dei, sicut Pater eius Deus vivus. Sed ipsa narro, et hoc libello recitabo tibi aliquid. Necesse est legat meum libellum. Quid est libellum? Libellum est e Matthaeo in Iudaeo. Legere non potest. Potestne legas mihi? Ita. Iesus imperavit viro Claudio ut surgeret et tolleret. Modo? Principe quodam Iudaeorum rogavit Iesus ut filiam infero redeat. Princeps dicit filiam mea modo mortuum est. Iesus Christo imperat puellam mortuam ut surgeret. Per deos immortales. Deos Romanos hominem mortalem ab inferis succidere potest. Totus mundus in potestate Dei est, et caelum et terra et mare. Unus Dei potestas, non potestas. Unus Dei potestas, non potestas. Sed tres Dei nomine Neptunus, Iuppiter, Pluto sunt universum, diversi erant inter se. Num quis tam stultus est, ut ista vera esse credat? Piger, legere e libello tuo, Lydia. Navicula autem in medio mare iactebur fluctibus, erat enim ventus contrarius. Quarta autem vigilia noctis venit ad eos Iesus ambulare super mare. Discipuli autem videntes eum super mare ambulantem turbati sunt dicentes: "Phantasma est", et prae timore clamaverunt. Statimque Iesus locutus est eis dicens: "Constantes estote, ego sum, nolite timere." Respondens autem ei Petrus dixit: "Domine, si tu es, iube me ad te venire super aquam." Et ipse ait: "Veni." Et descendens Petrus de navicula ambulabat super aquam, ut veniret ad Iesum. Videns vero ventum validum timuit et incipiens mergi clamavit dicens: "Domine, salva me!" Fac! Et continuo Iesus extendens manum apprehendit eum, et ait illi: "Quare dubitasti?" Et aestantibus eis in naviculam cessavit ventus. Qui autem in navicula erant venerunt et adorarunt eum dicens: "Vere Filius Dei es." Et ascendente eo in naviculam, secuti sunt eum discipuli eius. Et ecce tempestatis magna facta est in mare, ita ut navicula operiritur fluctibus, ipse vero dormiebat. Et accesserunt ad eum discipuli eius et susciterunt eum dicentes: "Domine, salva nos, perimus." Ait illis Iesus: "Quid timidi est?" Tunc surgens imperavit ventis et mari, et facta est tranquillitas magna. Homines autem mirati sunt, dicentes: "Qualis est hic quod venti et mari oboedent ei?" Mari et venti nemini oportiunt nisi Neptuno. Mare multi periculum habet, saxa quibus frangeruntur naves, Scylla et Charybdis magnum periculum imperant nautis sunt. Hic annulo non est foedus, sed pulcherrimae. Ecce, annulo. Quid respondes?